Mama yiziri, natini ku madia, sayi mubakiri, wizi ma tukabila, wani nzolo ta, oti tukala, ana tubela nkurumanu, tabakeno nkurumanu, bidia bio bakwiza na bio, bia beto banso. Parce que mu nzi sambila, mu nzi zakala kwani, mu nzi zuna kani. Miamiansoni mio mio mibele naku. Wiziri, mama butakala. Sungule ti tala mio mio mibele kwe yirikingana tia batele, losele mio. Yambululu, takala keri na tima. E tima tina, nge beni mbo ti yitukulu, o ka ye bu mbele. Peleko e buna banzeka ye bubu. Donc, ni buna bataka ke. Nzeka tisambili. Mu bungu ti nda ba tisambili, mwendo kwa kwenda, ka zakala kwa kwe zakala, kuzaba ka ko nti ta kwe sambililaka. Ka tala bu ta kwe sambila, zaba ta zaba me lusambulu lwa meno, e bubu, ni ta matomba, e bubu nzololo, nzololo mpe bwa ba, nzololo mpe bwa ba, babanza, bo bangula tisambili. Bungu ti babingi, na ka mu bimoko kwa, owe ka me, nzele kwani ku lusambulu. Ntangu zakaka bu tuli mu dia tiyuvu. Mbo ka bu wele ku lusambulu ngana, mitantu miaku mia yambululu. O nga mitantu miani, me ka nana kala manima ko. Nina mba kunziri kaka nana tambula ko, na kala manima. Tata, mama, kwela ku lusambulu ko. Lusambulu, lusambulu kwa lusaba, pankati ka nge beni mu nkurumanu aku, bika miambi, kota mu mio mia mbote, dioka masumu, ngatu wa pankati ka tisambili. Tata, mama, ntikini. Tutondele. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Kimbangu tata, tata, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena, walongo. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Yaya Vita, yaya. Yaya. Walongo wena, yaya, walongo wena, walongo. Walongo wena, walongo wena, walongo wena, tata, walongo wena. Balongo, tukubamane. Yeka batata na bamama, ntangu mpe ni mu mwenena. Ya wini ni ntangu ya tuwana zuku mfumu, bunu mfumu, zuku beno mfumu. Babo tukubamane. Ngeta. Ngeta, nzina Malanda Mande baka musi Kwimba mwana Ndamba ntekolo Kawonga ntekolo Mbembe. Tuna ntwalusulu ya kumira mina, mbonga mulakwa tia zimbala mwela tsema. Tuna landa timbangi tia Lemba, mbula mananga ngunza, yoka na nkama kulu mu kututariri, batata na mama na bala, ni mbote mbote zeno, eh? Tutondele. Kwambila kwambila dieno. Tutondele. Yenge yenge kieno. Tutondele. Nsaya yingi, bungu lumbu ti, tiena, tia beto, tia bisi Kongo. Kanda na kanda na lumbu tiandi, ti babaka tintwari, na bumpungu bwawu. Na kimpeve kiawu. Sabala dibaka koko kwe bavwiri sabala. Nkoyi yibaka ko vendredi, kwe banamina mu nkoyi mu vendredi. Bukonzo baka kwe banamina mu bukonzo jeudi. Tsaba dibaka kwe banamina mu tsaba. Muntu lumbu tia wuti baka mpika bataka tio. Tsaba. Bungu mpika mbana tsaba. Bilumbu bia semaine. Mpika, mpika, mbana, tsaba, bukonzo, nkoyi, mwari, lumingu. Yo ni matu mu jours za la semaine. Mpika, mbana, tsaba, bukonzo, nkoyi, mwari, lumingu. Donc, mpika lundi, mbana mardi, tsaba mercredi, bukonzo jeudi, nkoyi vendredi, mwari samedi, lumingu dimanche. Tuwisane, hein? Beto nti tuta mwena mpasi, tazimbakana nzila kwa kulata wunakana. Bole bangu liko malembe malembe, bole lombo kwa nzila. Taletseno, kanda diodio mu mpasi diri. Dikatukiri koko batuka. Babatwarisi bele kota ku tinkole. Bala ba Israël bele ku Égypte. Nti besala ku Égypte? Bateti ku esclavage. Longoka bayele, eh? Longoka, bungu lusansu ni kuna lwabala mayela mamansoni. Kanda dio mpe ni batambikila kuna bendi ba longoka. Wameni longoka te siècle zina za lunga, mvu mina mia lunga, tata bu kabasungamane, bu bala babeka na luzabu, kala bafweti kala kuna ku batuka. Bu batambikiri Moïse, butukiri kuna bala ta kwe seka bena bwe, bayokese mamba ka bo lo butukila kuna palais kuna ngatu katomo longoka mayela mana. Katomo zaba mia mibote na mia mibi. Moïse mpe bu kakotele mweni tiri ni kanda dia meno miami ntiri siri mia nkama kulu. Ntangu wizi fwana, batele ti nge kwaku, kulonga kwa wizi longa nguria kanda dia nge ni dio bata timuna. Nti bio, waka mfumu. Prince bena babole, roi ke kayoka, bungu ta roi fwatikiri fwa kani kafwa. Prince ke kayoka ngatu katuma nkangu, bungu tela ti nge kutuma ko kulu kanda kadia ngiaku, nguria kanda dia nge ni dio bata timuna. Wuzo wa mubakiri. Zingiri kazaba bu tieleka kasa vérifier. Wuzaba kena tielo ni kanda dia yandi. Moïse nti kata sa. Ti roi ka tisira nani salu ko. Mais esclave nti kakwe bâ. Tomono landa, bungu sambila kwe sambila, ka luzaka nta sambila kwe sambila. Meno esclave tio kanda dia meno, ni diri kwe timuki ko. Nzena bâ kwa mfumu. Ka kanda diandi die timuki. Ka bu bâ ko me mpe timuka ni kwe timuka kintwari na kanda dia wuri. Wele kota ku tinanga keti bâ mfumu. Wele katula ti couronne biabiansoni wele lwata mu bati. Ntebe mpe kata kwe diati. Bisikoti mpe biabi kata kwe mu windi yandi bele mfumu. Keti bâ mpe nguria mfumu tuma babansoni. Bungu tieleka ni bu tieleka, beto ni mie mitu mwisaka, parce que wo ka musamu aku, yayansoni Nzambi kwa yena. Nga Moïse wata ti yayansoni Nzambi kwa yena. Yabansoni mfumu kwa bemeni kuni bâ, ti ti bakuta kungana kwa tia ofele. Nga wasimbirila tio. Mais wata ti, tiaku, tiaku. Kanda dio ntangu yifweni ti ka baduka koko bakala ku batuka. Kanda ni kanda disungamaka, ntiri misungamasaka mitieno. Tata têle ti kanda dikala dikakala, mayela ma basi longoka mamingi, ma bawu be koko. Kama mayela ma kabena bavutu kwenda na makupe kuna kwe babeni buna, yangama ka bakwe yangama. Ka bantu mu sungama, na vwanziri, na mami si baka ku mia mibote na mia mibi. Na vwanziri tekela kati diawu. Bo basungamana ngatu bâ na ni salu. Tokolo kokesa mitieno. Moïse bu kabakuri ti meno salu tie ku mfweti sala. Nkangu meni dukisa kwaku tala. Wakala ti amba ku muntu wena ngolo za mpila meni kwa munwanisa ngatu. Wo nge dukisa nkangu. Ame nani nzina kwe dukisa nkangu, ha kati dia bantu babansoni mekaka. Kansi ba mpe zonza ko nukukamala lwingilo nani. Mono kuhana mayela, mazonzela. Peleko ka nsamu ko. Mpangi aku Aaron mbo ke zonza mbo ka ya, nge kalulendo ko. Wamona épreuve. Musa ti ngula ngolo za nandi. Kani. Sa koko mu poche. Tina kiri tina ka mu kwe kangula nkanga wuna. Sa koko mu poche. Dukisa. Koko kabwazi. Vutuluka tina, kabuka katulula. Vutuluka kasa mu poche. Dukisa, koko vutulu sunga, batêle ti ka ba nguria mpandu ze ka nani. Allez hana butindi bu nkotele. Eka bu ndi mikwenda mu kwe sala sa. Bonga mbwala yena ku faso ti bwabu. Sa yo ntoto. Siri yo ntoto. Yeka nioka keti vutu dioka. Kanani. Kani, bonga yo. Bongele yo vutulu kala normal. Têle ti bobo kani vutu ba tina ko. Meno mpe nzeka mu kati. Ni nguria kota nzeka kota mu kwe ba sa affronter. Tomono landa bunzonzi. Ni nguria affronter nzeka kwe musa yeka yandi wuta duma kuna. Ka bazabasana, bungu tintwari bata sansukila, bayi ba nguria ma bapasa. Vutulu, ka kambukiri, kele longa mayela ma bumpungu, bungu mana mabiri sarila, ka mabâ ma bumpungu ma tinsuni kwa mabâ, ma lusansu kwa la Égypte. Yandi bu kele baka mayela mana ma mpindu za bumpungu, bungu menga, yandi ni kuna katuka. Mu menga biri nandi. Wele longoka, tê ti mpasi bu longokele, lusansu luna tula tata mu tibutunga tiani luvundumukiri, mu vutu ti sa s'opposer mu lusansu lolo lwa bawu. Luna lwavundumuka mu yandi tiaka ti sa s'opposer. Bu keka na ngolo, allez wele tutila. Wele sa bunzonzi kuna. Tê bu kata dinga kadukisa nkangu. Wele kubama 40 ans de désert. Mu belesama sumu ngatu kabâ pur. Pendant 40 ans, kata kwe longoka lukolo lwa mpeve. Bata bâ ti cosmogonie ka longoka. Mu kwe bakula bikalu bia mpeve, mina misila tata mu kati diandi. Bu milungiri na bu mifweni. Nkangu wo ke kadukisa. Kâ nkangu bu ta dukisa ku banatandi ba mpamba buna mbo vutu baka mambu, bahana mitieno, ngatu bazitisa tata. Ni hana yi kadukilaka les 10 commandements. Règlement intérieur. Babansoni ngatu babâ mabanza mamosi, babâ nzila mosi. Bungu bana kwa na muna mutu na mpila le kasi longela na vanga mandi vwanzu kari kwe kota. Mani bakaka mpe mu nzila bata kutêla ko tubele bubote bwingi. Tala ka tatu na ta mpasi kwa tuzi mona, ka bata tusindila marche ya ku désert ko. Ka basila mu tinginu tia kimpeve ko. Vo dehors za bie basa longa kuna na biteke na biabiansoni bitubila mu nzila, muntu wele longa timpeve tia ngolo, bavutulu karila mavanga mawu. Biri bandoki, baba siri convertir, katuka na tindoki, katuka na bibi, Moïse wele kwandi, bavutulu karila bima biawu. Yandi kata kwizi tula ntontolo mpe zisali. Kansi tâ ti mwana wubakiri kwa malongi mosi na wena malongi mamingi mpasi. E ma malongi ma timpeve ma tibutunga. E ma malongi makele baka. E ma malongi ma kavutulu baka mu lusansu lwa mpeve. Vwalangani yikotele mu kati dia muntu andi. Mbazi zazingi zi kata sala mu kati diandi. Za ba Égyptiens mpe mu kati diandi zena, bungu walonga mayela mandi. Ba Israël mpe na bia butuka nani mpe mu kati di ntata mikalu nwanisa mi kata nwanisa mu kati, nwana mi ta nwana. Bu kasika mu kata sikana. Nkesi bu ziyôkele, mitieno mina mia kumi buriri mi. Tumono lande. Zi commandement zi babahana ziburikiri. La chance sourit une seule fois. Wabula mikayulu mina, Israël ni hana ya longo, ni ya lokolo. Muna nsamu ta kulutêla ka ta sa turukage ko. Ni hana batambulila ndoko. Mpasi za bawu ni hana za kotela. Basa faillir. Bio bikokese tata bawu bakariri bio. Ni hana beto ku tingunza tutanga nkunga. Balukeni nzungu za bu Satana. Bobu lulekele mbilu mu bonga zo, bala bani diari ngena mona, diminu dieno bu dizezele. Bala bani diari ngena mona, diminu dieno bu dizezele. Nguria ntwalusulu baketi bahana babebese yo. Beka ni bu sa bu sa. Yandi mpe wabaka nkesi na babansoni. Yeka nge bu lembolo nungisa mu kanu miandi. Kuvutu tula ku ntoto wa lusilulu ko. Tomono we. Wo mpasi sambila kwa mi, mpasi sambila, sambila. Muntu wamana bâ wa wubi, biabiansoni bi bebele. Ka kuna mina mitatu kuna turukage. Ntu wabeba, kwa kwansoni ku pataka, namba kani bu tuka sa. Ka musamu aku. Mwa ndambu wa wusiri wa masungama. Nge na nge, Caleb na Josué tia bonge ni la kuba turisa, ka baka bira monda te ko. Mu nza ya kimpeve ka musamu aku. Bendi kwa kana balendela mbo bese, yika ka bu tuka sa. Lembo ya lembo. Eka chauffeur ka kusila mwatu ko mpasi. Masini ma turisa kala, la turisa la gare kuna kusala mbo bekulu kutsuka yeka sauve qui peut. Baturiri kuna sauve qui peut kuna. Ntoto wa lusilu baturiri ko tata bakanini. Ni hana wabebela, ntoto wa lusilu, ka wele vutu baka mbe ntoto wa bantu bangana wa Palestiniens. Ta wa ba wa toko ba. Wubele kwa ba Palestiniens bizi watana. Bata vutu kala mu ntoto wa beto kani wa beto tekelaka, tilumbu titi. Tomono landa bunzonzi, bungu bu sa bu sa ka bwa ko. Mboko ntangu bu yifweni. Na timinu ti basiri tata vutulu kubafwila, tiari. Têle ka musamu aku. Mitieno mia kumi mia lubebese. Mia lulosele. Ni hana mwana bakaloke kavutu kwizaka. Ni sa ti kumi dio ka tulendela ku dia beba. Mu nlemvo tata, ti tabongeno kani mutieno mu mosi, wasa couvrir mina mia kumi, mpasi luzolo kwa lwa baneto tata mbo katusila nlemvo. Nge yisa racheter pour que je suis venu pour les brebis perdues de la tribu d'Israël. Hana bela perdu. Ka baburula mitieno mi ka bahana. Basa désobéir depuis le désert. Tata kasa nlemvo, muna nlemvo. Mpasi luzolo kwa tasa ta bakwa nalo, mu bisa couvrir biabiansoni, a luzolo bakasa nlemvo bakatuka nalo. Malo mwana ntulu malo, malgré bakalongele mio miamiansoni, luzolo mpe ka bata lwa singasa ko. Tata tomo luvutu ku bateka manima. Te lumbu tia wuti, mimi ta mona ko. Bala, kanda dia semo. Ntoto wa lusilulu. Te lumbu ti ntia wuma twena. Ntia mibutu bata dukisa. Mivukila nza ya mvimba. Tata mwana lande, ka ti fanatisme ko ti mpeve. Muna muntu kanwanina mwelandi. Mwelandi. Nsangu batama kututêla. Kanda dio bu dibebele, vutulu sungamana tia kanda disiri koko. Kanda dia Kongo. Tomo tala mitieno mia ba Juifs, ni mia na bisi Kongo, ku timosi baba ku Ngipiti. Mbuka mosi baba. Bawu bele kuni bakaka basiri. Bubu batêle ti bawu ka batomala nungisa ko, ka beno bisi Kongo taseno ki mbangi. Yi ni ntangu fweni. Beto mpe tukotele mu buzengi, tusimpe bu sa bu sa. Kanda diri dia lubuka diena. Mbo batoma sangula bunsungu, bisi kutu wuna. Yeka esclavagisme, batumwangase mu ntoto nsi wa mukaka. Bandombi batungiri l'Amérique, Cuba ko kwakwansoni, ni ku biri kwiza babongaka. Biri na mayela, biri na mpeve, bungu civilisation muna ntangu muna ya lunga yabâ. Timpeve tia batomo zaba nkaka zeto ntete mundele kezi. Mayela mamingi mabâ nawu. Bizi bonga mayela mo bantu ba kuna kutubele, briller babele saka. Basi mana ko baleba, baba neti ku ntoto mina mia bawu, ngati mayela mo mabutukila kuna. Allez beno tele mundele Nzambi. Ka mayela ma nge beno ka ma kabaluka. Tata bongele bimvwama bingi bi terre promise, nguria terre promise mu lumbu ti tia kuma yina. Kolo tani ko yina. Diamant, biabiansoni bata tutumukina mu le monde entier, ni ko bie. Ba nguria terre promise ni ku Jérusalem. Tabeno mu tieleka, ka twani yeno mwendo buna. Nzila waketi vukila nge yini yawu, wele kwa kuma kwa ka wutu chemin mena Rome. Weka mbo wuyini. Mbo wuyini buni buni. Ni bo fwa kwaku. Buna batata na mama, nzila zimbakana. Kala mambu. Tata ni bo katutambikiri babo. Esclavagisme, nsoni zi babakiri ka bo kavutu bakaturi yo, bizi kota ku colonisation. Beto kwa, timvwama tia beno ku zulu tiena. Tia ntoto ka tiena ki salu ko. Babu ya ntoto ni bonga bata kwe bonge beno kele lukwela bu lukwenda ku zulu ka bo kwe mpe ka nzie biabu. Beno ku zulu kwe keleke. Ya ntoto ka bena salu ko. Allez beno mpe lukwikiri malongi mo balu, ye, bawu ni koka bata koka. Beno ku zulu ka lukwe kele, bu ni fwa meni bu ni toma. Bubu ke, bakata ba ni tomesa bata kwe tomesa. Beno mpe ni mpasi ka luta kwe moni. Ka luta yindula ko. Tilebo ka bata kulu leba. Mboko bo biri bâ na mayela biri bakulaka, ni bo biri hondaka. Baba yokele, baba zengele mitu. Bo biri na mayela, ka biri hondaka bizoba ko. Biri na mayela biri hondaka. Tiaka lubula bakaka. Kasa résister mbandu mia mingi na mwana, kana zingu tiaku ngati wendi ku zulu. Bonu ke résister. Kana mwela aku, bakuhonda ngati wendi ku zulu. Bufungula, bakuhondele, ngati wena mbutu basa zulu. Parce que ba missionnaire na ba colon, bavukane nzila mosi. Ka révolution ya kwena, ka talubukeno, tabeno na ma. Banweni, banweni, banweni. Mpeve yizonza ntangu yifweni. Bala ba Israël, kuna mpe na miawu. Bala ba Kongo mpe kuku mpe na miawu. Bizi kutukotesa mvwalangani. Mvwalangani yo yakota bala ba Israël ku Egypte, balonga mayela mana. Beto mpe bala ba Israël, balundele bana bizi ma tukotesa beto mpe mu kutuhumuna. Ayi, beto mpe tukotele ku mvwalangani. Ni ka ntangu zifwana, ni duka tuka duka. Ni yo bata kwizi lombela ti l'indépendance. Ku beto biza ta l'indépendance. Ku bawu Pâques yina bata ti badukiri ku beto kimpwanza ko ku bata kutuzonzela. Banani bata kwiza sala salu tio, mu kwizi kaba bitini. Tata Kimbangu, wele butuka bungu ba missionnaire bababo, baka mu mission bayizila, baka mu mpelo, baka mu salutisme, c'est vrai, mais batomo bâ na ngangu zazingi, ba missionnaire, na mission. Tata Kimbangu, ma tata Vita Kayanga, bu kayizi wa bakula, nweni mvita yo, yi batâka ti guerre d'Ambuila, 1664, 1665, ni yandi toko sa découvrir nkombo ya wuyo. Batikiri mu nwana mvita. Mu sa mwatu libérer Kongo dia Ntotela di bavwanzakasa mu esclavagisme na mu colonisation. Tukala ngolo zeto. Bamuhondele. Bamulembana mpe, basiri corrompre entourage andi, yivutulu muteka, Vita Kanga fu. Le 29 octobre 1665, bwiri ku Mwangani. Mama Kimpa Vita wizi butuka. Mu 1684, ndumba mama yibutukiri. Wizi bakula mu 12 ans, ti yandi fweti tatamana salu tio. Le 2 juillet 1706, bizi ku mu yoka. Bungu bu tieleka, le wuri ngeni yandi bu tieleka ta mapa. Yandi bu kele, Tata Kimbangu wizi butuka. Wizi butukila mu mission. Mu 1889. Tata Matsoua wizi butuka. Hein? Mu 1889, Tata Kimbangu butukiri. Tata Matsoua wizi butuka le 17 janvier 1899. 10 ans d'écart yena nawu. Yandi wizi kulandila nsilu zo mu catholique. Nti bio, tata Kimbangu butukiri na mpeve ya bisi Kongo ya kongela Ntotela mu ADN andi, mu menga mandi. Ngati kaka kula, kanwana nkanda wo. Tata Matsoua wizi butukila na ADN ya kula Kongo mu titini tia catholique. Bubele, bubeka na mwa mayela, bungu ni babiri tuma muna ntangu yina. Mpeve yivundumukini, bana virus yituntumukini. Allez beka mona mukuyu. Allez, batisiri s'opposer na malongi mo ma balongesa bamindele. Banweni. Samu ni wakotela Kimbangu boloko, condamnation, 30 ans d'emprisonnement, condamné à mort. 120 de coups, 120 de coups de chicotte mu pari, 120 coups de fouet le soir. Matin, soir, biri mu saka, biri mu gwinda bishikoti. Ngati ka sa céder, bika musamu wo. Yandi tesi mpe musamu wo bika. Tala sacrifice mpila. Pendant 30 ans mu boloko wabaka. Bika musamu wo ngati ta kwa na liberté. Tesi, ni muni fwila. Mpe musamu wo, bika mpe dikanda ni kuluka mona, kuluka. Ta Matsoua ma boloko kota, duka, ti nga mu kuna samu tabu wendo kuna Mputu. Wele mpe ti kuna Mputu wele tumpula kuna. Liberté, égalité, droits de l'homme. Bakiri mambu. Liberté, égalité, droits de l'homme, bakiri mambu. Ti bwabu, nguria mpia mandi mpe ka ba zebi. Bungu ti, butieleka batêle. Ka indépendance balomba, ka yibawukiri ya ko. Yibawukiri mpe ka ya viongolo, viongolo. Ka beto na beno ka tama bakula ko. Tata Matsoua têle ti, nkanda na kufwiri nsi, na kufwiri mama ngana kwe kwenda, tata kono nwanina nsi. Bu yiba ya beto beni, mboko tusambila kweto mu tuyirika mio miamiansoni mitu zololo. Bimukambirila mu nzila. Mpeve yina ya banandi ya kizonzela kimpeve, yizi duka 1943 mu tata Nzungu. 1944 mu tata Kusakana. Mboko na babula mananga bo bakaka ba nkamakulu. Bungu le 13 janvier 1942, ku Mayama, bene nandi, bakaka tio fwiri bamuzikiri. Le 13 janvier 1942. Salu tia yandi ni hana tia sukina mu tinsuni. Koko sala ka basala zabi kote lumbu tia wuti. 1943, 42 misukiri. Mu 43 tata Nzungu tuntumukini, ni wo lwaka tia ba Korobo. Tuta landa? Ngeta. Ni dibundu didukiri ba Korobo, mu songela timbangi tia nsi eto, dibundu dia nsi eto diri bataka. Tisina kia ba nkaka. Buna, kambe wakati wo mpe na mwa sanga mvila kwa na mwa tinzenza na mwa matu. Bura ba beni mpe bizi tuntumukani mu kwenda ti mpe salu. Ni timpwanza tina. Beto na beno. Bizi tuhana mina kuni. 10 commandements batugeni zini za basi kubongele meso. Mweni. Tatambula takala, mini mitieno bizi tuhana. Mina melema na bawu. Bizi vutu me karisa mu timbangi ti nkangu nga twasunga mabungu. Wukatukiri ku esclavagisme. Wukatukiri ku colonisation. Colonisation modérée ta kwe se bwabu. Bwabu ni duka tufweti tumo duka à 100% takala mu conscience ya beto beto sarila tata. Ni mitieno batugeni. Bo basarila mio, bo bavuka. Balombe sarila mio ba tari. Bungu bala ba Israël balembana mio, ti lumbu tia wuti mpasi ni zo zi bakwemi. Beto mpe ngana lembana vutu vutu, lembane. Point d'interrogation. Kati na ti ya ku ntata ti, bungu tamana sa kwa ti tata tasambileno, banga voyage, banga makwela, banga mabuta, banga nkari, ni bo ka tukwisa kaka, ngulu kwa yita landa ntebe. Kata batu bakuresi kani tima ko, tatoko viluka kuna nsekeni za mutima, kutoka sambila ko tata samu mi bitomene. Bwabu kata zebe toko sambila kata tima ka lusalu kwa ta kwe tombe. Abo yikwizila lusalu nge beni, kani tima kwa zebe tiko, nge beni kumvuza watiri. Bonso bantu beka kazubukiri mu mpeve ka bwivi kwa yandi, sikokiri ka yandi, kuyala kwa yandi, ka mpeve yena nandi. Yandi tia mpeve, un esprit sain dans un corps sain. Mwa mpe kindoki mpe ni mo fina ka mpeve ka kwe sarisa. Sarisa ka sarisa. Mu mputi ka ta sarisila. Na beno bata kena tuwisane, eh? Ngeta. Ka kusila bu sabu, sako, ya wuna, wayele. Nous sommes dans l'ère du Verseau. Ngeta. Mbandu ya kina tima za nsamu mibalukiri misobele. Bu yeka mbandu ya ma kedika, mpeve ya disu ku nsi, ka tialuka ya kayisila koko. Bu mpeve ya polele polele. Ni haha tukirina. Ni bwa bo peleko, ni bwa wa boko. Tala nganga ba, sarila bunganga bwaku. Tala mazise, sarila mazi maku. Mpeve ya nlongo, sarila mpe mpeve ya nlongo. Mante nzila ni kakwendela kafwekisila mpe nzila ni. Ka beto na beno. Nkunga beto tenge me mu Nzambi ni swaminake, ngolo zani ni Tata Nzambi. Eka Tata Nzambi. Nga Mpungu Tulendo bu kata me tambula. Buna batata na bamama, tabeno mu beto kibeni, ntangu yi fweni. Mitieno mia batukeni. Ta Matsoua fallait kazaba mina mbe ba mindele. Ta Kimbangu fallait kazaba mina mbe ba mindele. Mboko bungu tele bu, a bangwala, mia nzele bakula. Ka buku dio batunatini bata tutela ti zulu mo tubakila dio. Talongokeno buku dio tazaba mia batusonekene muna. Butieleka na bungungu ni mo tuzabila. Mwivi, mu baka mukoko na tima ti kalabiri. Tala kani, mpasi mu ziba mwivi kabakilaka mu lutambi ko. Bungu tulonga mayela mana ma batusonekene babeni, ni mana tuvutu kuba bwisila. Ambo ka beni mu Bibila yeka yibula tela. Ambo ka minsa misambulu ta yirika. Batunguruleno, tungurula kalu. Kuzaku. Bungu tata Matsoua mpe ni bo kasiri. Bati nge tala zolo kula kanda dio, enda kuna kubakangila mitieno kuna Mputu, ni kuna mpe katula. Wele longa ma kotele mu minsamu bia bina, longele mayela mana. Ah, nsoni bo beno luzebi. Ambo ka tio, bwa ka luzebi ti, muntu ka basafulaka wo. Ambo ka ndombi ya nti lusafulaka. Ndombi ngana kena nandi muntu kwe. Ye muntu ntia misamu kayiri. Ni yana ke katelaka ti liberté, égalité, droits de l'homme. Ni hana ke kayirikilaka association Amicale le 17 juillet 1926 à Paris. Le 17 juillet 1926, yirikila association Amicale mu nwana mvita, mu bungu dia mpasi ta mona bala ba ndombi, vula vula mu ku Congo, l'Afrique équatoriale française. Bamusiri proposer ka ba gouverneur ya l'AEF, l'Afrique équatoriale française, tele ti me ka bio biaka bena ni nsatu. Meno président ya Amicale kwa ni ba. Bio bifu bieno, bongeno, ka bena nani ki salu. Amona ti président ya Amicale, président ya association kwa, ya mutuelle. Bon, na président gouverneur, ti biyokele. Bakuheni camion, salaire ya yinene, waka lezi na nzo. Yandi teze mina ka mita ku ntala ko, me ti mpeve kwa, ka muntu wo bandi kwa ye, wo mwivi kwa ye, politicien kwa ye. Ka kariri bia nza. Kadi timfumu tia nza na bimvwama nza, ka buna kena na mpeve ko. Tabeno bantu tayinduleno. Me ka ba ntiti kwa tina baka, bourgmestre bu taka bangala. Matuka, maire kwa ya Bakongo, ka mutaka ni denda ka. Ka yandi kariri gouvernance ya nsoni mipata mi, bimvwama bangana, ono zina ni ka mitano kumu tala ko. Meno salu ti kwa ni sala miela mi kwa ni nwana na kuka. Nguria sama meno kwa wena. Bakiri mpe mambu, no tubele mu kela nga tuka kota, tuti nsamu tiotio. Anga ni kuna ke tukota nga taka tubangula politique. Ka bwa wa ko? Ka mina kwa kala mi. Allez, beno lu ka mu kwika kwa milombolo kisalu. Bambuta za bantu bizo mbakula ku mpeve, tio ni kuri tia ba, tata Matsoua ni kuri tia ba ndo. Mu mpeve wadukila mu 1943, yandi bankengi bele nani. Ka yandi kwa sa wata. Misiri duku manima. Kani misamu miena mi kasa sisa. Le 17 juillet 1926, yirikila association Amicale mu nwana bandombe baka indépendance. Indépendance, na bakaka batambula musamu. Lumbu tia wuti, le 17 juillet 2026, yeka 100 ans. Association Amicale, kuku tuna mbongi ni kuyena. Tuwisane? Ngeta. Le génie a que un siècle. Donc, yandi bu kanwana bandombe, 100 ans yilungiri. Mu année mu 100 ans yilungiri. Beto ni relais tweka bonga, ni nkangu wa Kongo kakuluka, ni baba bosi bala ba Israël baduka ku tinanga ku mpasi, babakeni 10 commandements, tondo balemba nazo. Beto mpe ndi ku mpasi tweka tuka, batukeni 10 commandements, tamana za lenda nunga muna nunga, ni indépendance totale, ni mu mvula yi mpe ta sola mfumu ya Kongo. Nguria mfumu ya makedika yiba. Ni kasa twa toko bebesa ka toko sa ma transport kasungila. Wo vutu kwizi bebesa mu mbandu yi ti kabakiri pele, ka beto na beno ko tumulanda mambu. Yandi beno mbo kabaka mvutu andi. Diambu ti beno vutu sala buzoba beno. Bisambu bia bala ba Kongo, bala ba ndombe tata biaka wiri, ni sunga ke kata sungika, bu ta seno mayela. Nza yibalukiri. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu, nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. Nza yeti sengomoka, nza yeti ningana. Mu lulendo lwa Mampungu. semboka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo, batata na bamama, twavilukeno kweto. Ntangu yi, ntangu nsololo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bakundi bani twayinduleno, oh. Bimbevo biabingi, mfwilu zazingi, bakundi bani twayinduleno, oh. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia nlongo. Bina mbote ni kabana, ntemo tulombele. Mukongo, Mukongo dia nlongo. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Nza eti sengomoka, nza eti ningana, mu lulendo lwa Mampungu. Babo, tukwamane. Ngeta. Mundele kotele mu mitoto mieto 1482. Wizi bwana ntotela organisation ya nsoni, mfumu yi beri ta nkumbu ti Nzinga Nku. Le 3 mai 1491, bakiri baptême, beba lusansu lweto wuri mana hana ku bamindele, babongele bebele na bekambo ke bela salu ko, beti banata. Tia ti biyoka ba yoka ti baziki, ka bawu bayina na bio. Na bio bikiri lwataka, bayina na bio. Mboko biri sala bambuta zeto batama landa, bu biri ko kukura kama bari mana babonga bele na bio. Babutu bakasa biakala mazi. Tabena mayela. Tia ti bita babutu simbaka. Bilusu yaka sa bumba. Akamba. Bilusu bili kuri mpele, mazono, madezo kadiri, bibote kadiri, nsusu kadiri. Bu kata luka ngole tamba moko bungu bidi. Taka bo, ntebe gombela. Yaka beno. Ka buna tabeno na mayela. Ntangu yifweni, nkanda ndombe kafweti vumbuka ku tolo. Ntangu yifweni, musi Kongo kafweti bâ yandi beni. Kafweti andi bâ mu zita nga basumbilaka ya kavatu wiri, eh? Ngeta. Wuti talombe ni connexion directe beko yandi beni. Tata. Anta mbuta yisongelaka mama yi wiziri kina ntete mbuta muntu na ndonga. Nta nganga. Yibake ya Dylan. Ya Dylan. Nganga ya nganga. Amvula kwa zeka nandi. Eh? Sambanu. Kesare. Kesa wele bwana mbazi ta kwiza na makabu. Nza mama nsi bizire nandi? Eh? Na lutelaka nti. Code ya bisi Kongo ya tinsuni, 00242. Code ya kimpeve ya bisi Kongo, kazu, nzo za nungu, nsamba. Leli vutu landa wo ni ma tufumbula ba nkabi. Yo ni code. Ntangu batâka mikwa, kazu kari manga ndi, nsamba kayi manga ndi. Zo nuka zimanga. Yo kele ma tufumbula ba nkabi, mwa lufuku wo wende. Yo ni code ya beto tikulu tie. Bala ba Israël mpe code yawu yena wo. Ba Indien mpe code yawu yena wo. Bo ka nge we musi Kongo code yo kuna na yo. Bo ni bo bela connecté. Réseau ka yena ko. Bo ni bo bakila nsangu. Bo bu nge, tia yika ti, wewe kuna les États-Unis. Tieka se ti kwa 00245, mbo ka sa 06 922, kani tiena ti kaka kubaka. Kaka mana sa 00242 900, kani tiena ti kakubaka, kakutambila, yaka. Code ni ya kwa ya se mu kutu kubaka siki. Tata kuti mbila mu tinsasa, mbo sa 00242 kamba mubaka. 00243 bakiri ki Kinshasa. Code. Beto ku Kongo code yeto. Tata Mampungu kahana kwa bakulu beto. Beto ni yo tabandamana. Ni yo talosa, c'est satanique. Ni yo tawombela. Nza ta gombela. Code ta losa yo. Téléphone ya nge beni kwa zimbakana ye code mbo vutu ya namisa. Coffre-fort ya nge beni ta zimbakana ye code mbo vutu ya zibula bonga mbongo. Ni bo ta bwa. C'est-à-dire nge na code yeto, nga ta vutu ba connecté. Nga ti ta zibuka. Bungu mpeve tukwe tombe, yaya, na ku mongo tukwe. Ati ko tula ko na code ya wo zimbakana. Yaba na kwe yaba. Mboko wazebi ma code ani nge, ni kuna kwe yandi kwa yingaka. Nsangu tukwe yingiki bisambu. Bu nge beni code aku ya zimbakana, wuzebi code ani wo yinga kwe yandi. Nge vungula zimbakane, wuzibula nzo kani bediani mo bina, ngwala bakiri kwandi, kotele mu nzo zibulu kwandi, kata dia kwandi, nge wele yinga kwandi nsatu yiyokele. Bu nge bu kotela mu nzo kani. Mpila mpe yifweni, mpe mvula yinokene mpe, ni mu yandi bwila tolo, bungu nzo ya nge yikangama, ni vungula zimbakane. Ni mo kwa kwe yimbi. Sa vutu ya bangula, watula, vungula yakaka. Sasa nsimu. Tuwisane? Ngeta. Ambe mbongo za nge bena mana manga livret ku tasa baka ku la banque. Ka bwa ko? Ngeta. Buna batata na bamama mulemvo eno. Timpeve timbangi tiandi tie nandi. Ntangu yifweni ka tuvutandi wunakana. Mia mu Kongo, mia bisi Kongo. Tuta wisana? Ngeta. Muzita nga ka basumbilaka wo. Yaka ko. Mulele nsompa ka wutomenaka matini ko. Bo budiembela, budiembela nge ta tembela. Wo vwiri ka kwiza mpe tina ke ka tina tiekesa. Ngana mulele ani. Nge ni yetana wuka yetana. Tuwisane? Buna batata na bamama, ti tabakuleno sambila kani ntia tima. Ntia bata kutusakanana. Mikayulu mie nandi, kaka ziba mia sarila ko. Bamudiri mpe fwiri na mikayulu miansoni. Bungu tia diambu ha? Wo tisari tine kuna badiri. Trucage. Tisari tine ka bamudiri kwe ndoki. Tumo tieno banza. Kala bandoki mudi. C'est que wuma yo ko, yes. Ba mu mitieno mia ma, keri. Mu kisi kela kwa bina nga twa tumuku tuyila. Buri mwa kela bina nimba wuku, nimba nganga ti mubondaka. Dimba. Buna nsa batatu tela takala kama, gambu. Kodi ya batuhana. Mitieno mia batugeni mitutala zulu kodi mitukotela ku zulu. Katanu tuko medingire kansa kuna. Mbanzulu za zibote, nzonza za zibote, mavanga mabote. Abu, pia. Bunsungu, kimuntu, luwawanu. Abu, pia. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, mpata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, mpata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, mpata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Nga bulemvo bwa ntima bonso bu mpombo, hein? Ngeta. C'est l'humilité. Mu lumputu bu batâka. Maze bu lumputu, beno bali tuyo, bu kwenda ku lukolo. Ntangu tiri beno bu kwenda ku lukolo, bu kwenda. Mu lumputu batêla. Tênu biamiansoni mu lumputu. Tênu mu zulu. Nsoni ta tina. Ka bata wa ko, tênu mu zulu. Allez, ndeno zonza. Eka bu batâka mu lumputu. La vérité, avoir raison, l'humilité, l'obéissance, la connaissance, la sagesse et la maîtrise. Mbo ka tuta tina nzo. Tuwisane batata na bamama. Matondo. Mbo mwene tata Mbalula. Nsangu zimbele za muntu, nsangu, vole ti mwa vwandize. Kati, tini zo, tata Mbalula. Tia nsangu zika yeni. Beto, ku malo, ti bu tuvumukini Kongo ko tubungiki. Nze tala mfumu tala wo jupe alu wiri, ayi wana mutali. Lumbu ti lumweni bimbangi bia nza yayi, beto bala mu nsayi tuba. Tata Matsoua, tata Kimbangu, e beto bala mu nsayi tuba. Tata Matsoua, tata Kimbangu, e beto bala mu nsayi tuba. Nkunga ni wo wumbuminiki, tuka ku malo, ti wu tuvumbukiliki, ka nkunga wo, bisi mia wila basa wa tsoneka, basa wa bikula, ka papier wo batsonekina wo, wazimbakana. Ni wasala kwa munwa. Ka musi muntu wa, muntu kunkarilaka. Ni muntu bambuka, zuliri mama wa ntela ro, nkunga wa bibiri tangaka. Vula vula mama mifwe nwa kati muzulu. Wuna, wunkariri ntela, nkunga wo kampe wuma wuna. Ka wungwi tata mbabula mpe kwa zonzele. Nsangu mbe nizele, nzila musi, tata musi. Ntoni. Babo, tukwamane. Bo batwena mvila, mvila zo talongeseno zo kwe bala, hein? Tadingeno tazaba zo. Mvila mpe kodena. Mbo zaba ti bu muntu wa meno. Bo bubele ntama. Me bu nzie musi Kwimba. Namana kwe zolo mukento, musi Kwimba, makwela mo kama, ba ku bungu nkazi na busitu. Me bubu tuta kwenda, ntia ta ko mone mpe na mpandu. Bungu busa busa tuka ta kwe, se. Bungu lukwenda, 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 vukana lukwe, vukana. Tio kanda dimosi kwa lo. Mu lukwe ba nkaka zimosi. Timbangi tina. Mvila zeko ka bila saka makwela ko. Ta ntita lubuta. Ali bu ntia ta mona, beka yirika, buna. Kwela na buna ta kwa kwela, buta buna toka ta kwe, buti, tia toka ta baka, bala mpe basengomoka. Ka takaleno mu bu nsimi, tabeno mu nguria nzila. Beto lusansu lubele neto. Mu kati dia kanda mamana sa ti mpasi ze momo. Bambuta za bantu bavukana balombele bakonkote. Mboko ba bantu babutuka ma bana mipata, baba na mayela basala mipata. Lusolo lubutukiri mu kati dia kanda, bantu bata nkari, nkari naka ikwe naka. Bazebi ti, ni yandi wena lusansu, ni yandi kwe sarisiki kanda. Ni yandi wena mayela wena bunzonzi. Ni yandi wena mayela bukaka bantu. Bo mona mu timbevo tia kati dia kanda ta musa mpasi pele kwa kati dia hata. Yandi tambuli ndozi, makayema, makayema, mabukaka timbevo, e titi, ni yandi wukabuka bantu. Beto ni bo tubele. Mayela mana, mamana zimbakana. Mu bungu dia nsi mwendo, buna, yirika buna, busa busa. Takaleno ka makambu, nzila zimbakana, kala makambu. Ni hana batele nkunga, tenge nkunga. Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwenga, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwenga. Ye, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwenga, Kongo dieti vutuka mu mbandu ya bakulu e. Lukubama lulwenga. Ingeta, mena mana zolo yandi. Muna wunimba. Katu. Bubu tuwe kata mana zolo sono. Mimo itu tuta zaba. Katu. Katu tuta zaba kulero. Bungu tuzolo sono. Wo wuzolo bo tuvutu musila timfuna na tinti. Mbi ka tuta zonzela. Kaka tuzolo sono ko, nsangu tukwe zonzeleke, mbi. Tintiete, timfuna ti, tanu. Tumana be katula kwa, ka bu Satana kavuta ba célèbre ko. Beto kwa tumusa nsangu, beto kwa pita mu yirika. Ka tuwiri ya? Tita mu katula na mu ndunzi zeto, mbo tavutu tala kambo, miami vutu yilama. Bo kanda ro na tungura wisana ba wisanaka, mbi ka yivutu tuka. Bo vutu kwikasana makundu, tala wisana lu wisanaka. Ka bu, ka tavutu wisana ko bongo ti, tubatikiri mu kwe teke tupangu, tuyaya. Makundu ni yana meka toma bangura nsangu. Layani kote. Bawu basiri sisa bimvwama bio, luzolo ki wisa ki ntwari. Beto tuzi vwa héritage. Mbo lusa remarquer makanda mamingi mata mwangana. Muntu wasa sisa bimvwama. Mamingi ni mio kuzoka taba mwangasa. Makundu beno watatu mudukila. Kani basala ba beni mpe, kani. Ka basa sisa tima ko, bio kwa basa sala bantu bio kwa ta, kota sa timfuna na ti, nsete. Baba yirikila bienvenue. Buna ta beno, bantu, takaleno ha mahambu, bunsungu ngati bavutu ba. Mama tu atanga mukunga wo. Mama tu. Ba sikola. Luzolo la, mbe kani bana boya ba ya, be, ba, da, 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 be, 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 nge, nge, nge. Bo, tari ta sari rimio. Zitantu kwe tuvutu. Mpamba ni kwe vutu, tubuka. Ni hana batangiri ko. Singa wa yenge tulombele. Singa wa yenge tulombele. Mpeve ya tata Bantinguni, mu lulendo kaka ya kwizi. Singa wa yenge tulombele ya. Singa wa yenge tulombele. Mpeve ya tata Bantinguni, mu lulendo kaka ya kwizi. Singa wa yenge ni luzolo, eh? Ni kintwari, eh? Ni bunsungu. Mu boko tusimbileno batata na bamama, eh? Biole kwa betala ka lusakumunu lwaku ni mu. Si c'est pas la bénédiction, hein, c'est la malédiction. Si vous êtes unis, c'est la bénédiction. Vous êtes désunis, c'est la malédiction. Donc là, c'est troisième ko. Nga na zebi tia troisième. Mani si tusolele beto na beno. Ni yo tukwe diri mpimpa na mwini ntia tukwe se mpi na ben. Na beto tusaka besoin, na beno batusaka besoin. Ni ka tusukinaka. Mu luzingu lwa neka mpe besoin 18 beka musi. Reka sukulu. Musamu tala wutomene kwa. Ka basaka wa ntondo ko. Ka tala wubebele, zeka ntondo. Tuwisane. Mama wa lubolo bwabana na sakuba. Wa mubote wusingani. Kamba ta keti kulanda mambu tala wabwabana na sakuba. Mona kutumina. Mpeve yaku kutwa. Sangeli ni bakula meka mbakuli yaku. Ansa batâka ti bo tusikirilaka mitu, me ntwala, ntia tugombelaka mu luzingu. Ntangu zakaka yandi ta kela kuzibula nzila ka tandi bakula kani tima ko. Kâ nge mpeve ni twarisa ta kutwarisa nge te tio tata ka ndombolo zonza. Tio yandi kani tima ka tata bakula ko, lupatakane. Le guide aveugle. Nge mwa moto ta wa ke ti monaka nge ti sungika mpe le guide, nge mpe kutulu kwenda kwa mu le guide. Po. Kani mama, watomene kwa matondo, eh? Ayi beto bonso tuvukiri kana, ka bwa wa ko? Bakati kela zula meka na kita tambula, kungula musamu. Bo ka kwa siri bobo, eh? Mpeve kukutwala. Sa batâ ti mpeve longo matunga, eh? Tunga. Ni yala mene ntela ka ti mpeve ka yibaka ku muntu. Mpeve kena mukuluntu, kena muleko. Mpeve kubama na bakula. Sa kutâka ti, attention, attention, ka tusikirila kandi bisalu. Kwa luwiri, eh? Nge bu ta wo kunsikirila mi mutariri. Me mpe tena misamu miami. Nge sikirila nge beni, na yandi waku sala. Kâ me meri dukisa me mibote, bonga me. Wamana me kala, dila dila. Mia mibilosa, mia mibote, simba. Mia mibote mivukana na mia nge beni, eh? Mipusa kwe, eh? Pusi. Nga bu fundikila mino, ayaya. Tata wa kopara nsamba keri zibukila zulu. Ba nge kunaka nsamba ko, muri zibuka. Me ngana kuma na kani ngana zibukila zulu nge. Tuwisane? Buna batata na bamama, tabeno mu mpeve. Muntu ndunzi nandi, kilunzi ki nandi, nitu ye nandi. E bisalu bia mwa bingi bina twa tina mulemvo kusimba mu diata bula, kâ me musampe bukwe, yoke. Beto na beno ntia tasola nsambululu ya bunzonzi, eh? Ya mbongi. Bongo mayela meso na nkutu yekasana, bako yekasana. Ni hana tele, tala tutula kani mikunga kwani, misambu kwani, tikuzuka kwani, mpeve kwani. Yese, kani, mpeve, kani, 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 kani. Kani tima kata lo kata zaba ko. Kambe baka wuku, tele. Mpeve sungika ba, sungikaka. Bungu mpeve zabikisa, mpeve lwengesa, mpeve sunga. Beto mpeve bu kata ki tikumusu yeka spectacle. Buna ka kuta bundu, bamsa, ya, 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 mpeve ya kuna. Ani bo batele kuna. Swi. Ba nge mu mpeve bele, kete sa mu mweneki. Swi. Matenda mi. Tutwarisa. Na wo mana baka mpeve, tutu. Bula fe kuyuri nsimu. Bon, tu peux casser mu. Donc, mpeve mama kwa bakiri, fo muna ntima, kuna kwa komi kwa, ba kwa mtu chibuzuka. Reka suri. Mabongere yokore, fundikila mega ata. Balongo, tukubamane. Ka be tini tubele, tini mpe tukene, na buno tutelamane batata. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tiari yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tiari yaye. Oyo mpeve ya longo tulombele kaka. Tiari yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Balongo banunga tubingula kweto. Tiari yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Basi wa nzimbu tunabingula kweto. Tiari yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tiari yaye. Mpeve ya longo tulombele kaka. Tiari yaye, mpeve ya longo tulombele kaka. Tiari yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Tieleka tiadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka tiadi yaye. Yeto mfumu ntambule, yaya mfumu ntambula. Kuyakala moko maku, si ya kusadila. Mfumu ntambule. Kuyakala moko maku, si ya kusadila. Kuyakala moko maku, si ya kusadila. Ntama ya satidi Satana. Oh, ndandu yo ya beto, yenda ku mbongolo. Ntama ya satidi Satana. Oh, ndandu yo ya beto, yenda ku mbongolo. Tutidi. Masumu ma mono kibeni. Tutididila. Oh, masumu ma mono kibeni. Tutididila. Oh, mono ngina ye tata diamu, yandi wamfutula. Masumu ma mono kibeni. Sawu kimwisa mbe. Sawu kimwisa. Masumu ma mono kibeni. Sawu kimwisa mbe. Sawu kimwisa. Oh, na masumu ma mono kibeni. Sawu kimwisa mpe. Sawu kimwisa. Sawu kimwisa. Na masumu ma mono kibeni. Sawu kimwisa mpe. Mono yakangama, mono yakangama. Mono ngina ye tata diami, yandi kunsutula. Mono yakangama. Mono ngina ye tata diami, yandi kunsutula. O tata na misa mina. Satana. Tata na misa mina, takumama Satana. Tata na misa mina. Satana. Oh, tata na misa mina, takumama Satana. Balongo tukubamane. Eta. Eka diaka matondo mamingi. Tata keta wizi bambukila bamase bandi muna kusunu za minda ha ntadisi ya dibundu. Bonso bu wutewolo nti, wasimbakana nzila kala marambu. Yandi ni bu kakeri kuna bukulu, mu bambukila bayandi moyo, ngati mu tambula diaka ngolo za mpeve, mu tambula na mu bâ mu luwawanu kwa bayandi, buna batata na bamama, tusileno nlemvo. Tutondele. Eka tata Keta, ku titini tia Balongo, tukubamane. Eka buna ko, nsimukunu zazo zilembo kondo ko, ku bakulukulu beto. Ni dina tia ntete twena lomba nlemvo. Lusambanu lwa balemvokela kwe mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu, Tata Mampungu balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu, Tata Mampungu balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu, Tata Mampungu balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu, Tata Mampungu balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu, Tata Mampungu balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Ngeta. Nlemvo tatu na lemvokela tata kwe mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi, Tata Mampungu mulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi, Tata Mampungu mulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi, Tata Mampungu mulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Nlemvo, tata, nlemvo. Tata, nlemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Nlemvo, tata, nlemvo. Tata, nlemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Tata, wubasila nlemvo. Tata, nlemvo balombele, tata, wubayambulila masumu. Mawele. Nzungane, mbe mawele, mbe nzungane, ndulufuma. Nzungane, mbe mawele, mbe nzungane, ndulufuma. Wele, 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 wele. Tululufuma, mbemba. Nzungane, tululufuma. Wele, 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 tululufuma, mbemba. Nzungane, tululufuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululufuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululufuma. Nzungane, tululufuma. Tululufuma. Nzungane, tululufuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululufuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululufuma. Nzungane, mbemba wele, mbembe, nzungane, tululufuma. Minda ni mia mikenge, mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge, mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Ah, mu malonde mu nza yayo. Oh, minda ni mia mikenge, mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Mu malonde mu nza yayo. malonde mu nza yayo. Mwinda ni miamikenge mu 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 malonde mu nza yayo. Ngolo za ngandu ku mutila. Telameno ni minganga kati-kati. Mwinda ni miamikenge mu malonde mu nza yayo. Mu malonde mu nza yayo. Mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Mwinda ni miamikenge mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Mwinda ni miamikenge mu malonde mu nza yayo. Mu malonde mu nza yayo. Mwinda ni miamikenge mu malonde mu nza yayo. Oh, mwinda ni miamikenge mu malonde mu nza yayo. Oh, mwinda ni miamikenge mu malonde mu nza yayo. Zonzela bala mu lulendo lwaku tata. Zonzela bala mu lulendo lwaku. Zonzela bala mu lulendo lwaku tata. Zonzela bala mu lulendo lwaku. Zonzela bala mu lulendo lwaku. Tata, nzila ya wula. Bungula mvita za makanda za kuri tata ku makwela mizo ka mizo na kama kulu kaka musu tata baba siriki mbangi. Balu wabo bene tuna badomona nitu. Buna bo mpe basiriki mina babe ku nsi ta nzenza. Bini mvita mfiti kusana mu nkaka mosi. Tata batambula yituka mpeve yayi. Zikuri tusiri mpeve ya bena Kongo mu tiya. Bawu ya tama mu luminganga mu zieta ku bo banso basiriki minu mu tumula mina. Ambonge mu la kwata zimbala mu ila tima mu kikulu kia mu kimeni mu kikwadi. Diawu tulombele na dzunu tutama lomba mu nsi eto ya Kongo bafwana ba moyo batelama. Mu tula dzunu mu Kongo mu saki mbangi makerika tata ni bo tulombele. Kuni samba kutona ta samba. Buka, bankaka nkaka zeto bakonkota. Maka maba mama, masonga kimbangi, maziku na nzila zazonsono. Mu mpasi zi tumonaka mu Kongo. Mu nkaka musamu mfito koso muntu na muntu bu kiziri kaka tata wena na mpeve. Wena ni miku mutari tata, ngolo za nge bizi lomba, nzila zimbakana kala magambo na tikwaba timene tulomba. Nguria ngangu za lemba tuna lomba, lusansu lweto, buna bukulu ka bukulu ko tulombele mu nsaku mpanzu nsinga. Wasingana muntu na muntu kasibuka mu mpeve, babakanga mpeve, babakanga miela, babakanga bweso, babakanga mikayulu, babakanga makulu mfumu, nyami nsi eto ya Kongo. Buna beto twena bambangi, manima meto na makanda meto mavundumuka. Mu bifulu bieto nsamu na baba, bataka nkari, be ku bisalu, bisalu bia moko, minkwelelo, mbutulu, mbakulu za moko, nzietelo ku nsi za nzenza. Bimbevo bia sankuna kuna misa bantu zitungulula bilongo. Mio kwa miansoni tata mizo milombele muntu. Mpeve zabikisa mpeve, lwengisa mpeve sunka. Ti tulombele ni dzunu, ti tulombele ni dzunu, ti tulombele ni dzunu. Tuka babumina mu tembo, babumina mu mamba, babumina mu tiya, babumina mu ntoto, mu ntoto mionga mabenga masangu masese matari. Bio kwa biabionso mfumu tulombele. Bilwazi bia nwana mvita te muna lunungu. Buna bo bafusa ntima, tata bakatumuka. Bavila nzila bakalaka magambu, baba na nzitusu ya kinlongo kiaku. Tata bu tukulombele. Walungisa fwanisa mu mpeve muna kayengele zulu yenge tulombele mu Kongo. Makela masuka tata busa busa busoka magambu za mpupu tika sungama. Ndolo za mona ndolo mpeve tulombele. Bwako bumpungu basingana kwele mbo kutukulu. Lugwa si tulombele. Mpeve sala kwaku. Mpeve sala kwaku. Mpeve sala kwaku. Fuka kwaku. Babaku badinga mpe balembana, badinga mwini balembana. Kolo muna badinga na wuta badinga sengo muna tari. Tata lulendo lwaku lwasala songa bidimbu na mangu. Lwasonga mavanga mu beto na kati dieto. Kwele mbo kutukulu. Muna mvuna lumonso. Ni dio tulombele. Tata, wuni munu ngolu waku na tuna talomba. Fumu na dila songa kimbangi, dila songa lulendo. Wuna mulu waku na bakulukulu beto, banunga kwaku mpembe. Wuna bikonko ya bonso no mfumu. Dini zulu tusiri kimbangi. Dini zulu tusiri kimbangi tata, dila songa mavanga. Zibulula kwaku babonso no tata. Mpeve za zibuka tata, dolokolo diaku. Nyako matolo tabaka. Naki mona mwesa. Makutu mpeve. Meso mpeve. Tala meso ma tisumu wili. Mamweni. Ma kimpeve mamona. Tala makutu ma musuni mawiri. Ma kimpeve mpe mawa. Tala mayela ma tisuni tubakiri mo. Ma kimpeve mpe tabaka mo. Mu lunungu lu tulombele miamiansoni na babonsono. Tata mpangulu zazonsono. Bazimbakana nzila bakalaka magambu. Bakulukulu beto, batona tabingula, mu ntangu yi tabâ mu luwakunu, ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Bo babonso banata kinkole, bio biabonso bia Kongo banata bitini biabonso, biakala mu Kongo wa mbongi. Ndio tulombele mu tuka mbongi, mfumu Zimba, bwa singana, mu ndunzi, kilunzi initu, luwakunu lwabâ, yaki yaki tulombele. Tata bu tutwasa mu mpeve. Babingi bakangamene mu bimbevo bu tweka tata. Beto baka tukondolo bakula. Babingi bena nitu za nkono, belenge tata za fuluka mu lulendo lwaku, tabaki lungila tata. Bifulu bieto, bena batanu ku nsi za mpeve za mbi, bele kubulu, bele tambi, bafilaka mafila, bakaka bakala makwela ma mpimpa. Bakala ndilu za mpimpa, mayela mabi mataka na ko bala, ngatu bakumuka ndunzi, tata mutanu tiatu nkatu. Nsita za mbi, mpeve za mbi, ka zeni vutu buma ku minu za bantu. Bo batanu mu nsita za mpeve za mbi, ziko bahumuni ndunzi, tata wubele wasala salu tio. Watukulumuna lulendo lwaku, nga tavuka. Muningu ngoma wututa wa wasala mu beto. Muningu nkunga wututa wa wasala mu beto. Nsakisa mabula za tunyakisa. Muntu na muntu kakatunga kwandi mu lulendo lwaku. Zuna yenga ba. Makanda buri mana mwangana. Zola kavutu kala makanda. Maziku tata ni telangana matako telangane. Tiwisa kakota maziku tata. Ngamba ni zitari za zitosela kati dieto. Bwelenge mfumu, tavutu kanga nzita mosi beto bankama kulu. Tata, lulendo lwaku lwasala. Bakulukulu beto lwatambula mpasi nsoni mfwilu. Vundumukeno, yiza tabeno mosi, mu butieleka. Eka basolelaka mfumu Kongo, miamingi mikwizaka, ka tutele mu mbanu yingi bena tekela mantwala. Yaki yaki la ba dzunu, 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 yenge, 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 yenge. Tulombele ka ngana mvula mvula sepe ngeta. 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 Tata Dimba Sambo titale ti bala bata madila ye. Tata Dimba Sambo titale ti bala bata madila. Lulendo banunga lo Dimba Sambo ti lutaleno bala bata madila ye. Tata Dimba Sambo titale ti bala bata madila.